Oke, pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aktivitas lagi, kita silaturahmi. Kita ada di komplek Puri Cempaka. Kita sedang silaturahmi. Kita pakai Rodenberger. Kita sedang silaturahmi karena pada saat hujan di sini banjir. Itu hanya kecil air keluar. Kita pakai Rodenberger, alat hebat yang bisa melancarkan saluran air mampet tanpa harus bongkar. Kita sambung. Baru tembus tapi belum sempurna. Nah, itu dia lemak-lemaknya. Ini dia lemaknya. Ini dia lemaknya lagi.
Oke, akhirnya lancar juga. Terima kasih. Kalau ada yang mampir-mampir tuh hubungi kami Rudista Teknik